Keluar dari rumah tangga. Apa ingat kodot gon temu kawannya baik kotikin tangan apa jadi. Mantap. Iya. Ya. Iya. Acit cos. Bapak-bapak, ibu-ibu, besok panjak nori buntung kakinya satu. Jangan lari, jangan lompat. Saya mau menguji kesaktian saya, menguji badan saya. Iya. Aduh, aduh. Au, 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 au. Oh, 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 oh. Aduh, ngerusak suasana. Hehehehe. Ujung buset. Saksikan orang pergi Jombang, saksikan orang Serpong. Saya menguji badan saya. Pukulin. Buset. Bukan pakai belakangnya bule. Pakai depannya tuh kalau luas. Tuh depannya tuh. Salah. Katanya nih bapak ini apa ini? Katanya ini aja Pak ya. Ini bukan ini ya kan? Iya kan? Iya lu aja kagak bilang. Pengen gua pakai depannya kalau nguji badan. Depannya. Iya. Oh. Boh. Boh. Setan lu. Uji segitu sombongnya apa belakangnya. Dasar jago gila. Setan. Iya bang. Bang. Hehe. Tadi gawe apa lu bukan salaman deh kok. Susah. Hampir ketonjok ulu hati gua tuh bangku. Iya. Bagaimana pendapat lu? Lu tengah. Ya supaya kita akrab namanya. Begini. Bagaimana, Bang? Sebab saya datang kemari mau nyamper abang. Oh, Bang, datang ke tempat gua. Tujuan saya itu. Iya. Sebab kalau nggak abang, siapa lagi yang memutuskan? Itu. Bang, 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 bang. Bang, bang. Buset, ya bule ke. Ya, bule mati. Ambil air ngapa? Ya. Bule mati itu. Ya. Buset, lu mau kemana lu? PK lu. Buset, gua kira kenger lo, Le. Ya, lu kan PA berdua. Ngomong-ngomong gua digencet orang gencet sini. Lah gua apa mulai medali patah gua. Ya orang-orang ngomong gua kegencet begitu ngapa? Lu mau ngejar perkara mulu sih. Lah sekarang lu pinggir. Pinggir. Gua dengerin. Ini orang penting mau cerita. Begini, Bang. Bagaimana, Mai? Nanti bilangin kalau dia lagi ngomong, tanya. Sebab saya Datang kemari berdua. kalau Nanti ngomong dia. ya, ilah. Gua kan bilangin. Gua kapan ngomongnya sial? Jadi orang bilangin lu marah mulu Lu lu. bukan marah, gua baru nunjuk lu udah ngomong. Asa gua nunjuk lu ngomong. Lu bilangin lu. Asa gua ngomong lu nunjuk. Nunjuk ngomong lu. Ngono. Bang, bagi dia nih bang, pegangan bang, atuh bang, vokal bang. Emang gue lagi ngomong sama elu. Bang, bagi vokal nih dia bang nih. Lah, andi nya gue mah yang cakep, lu mah jelek. Gue mau urup megangnya, gue mau masih cakep. Ngaku cakep, orang kayak gentong juga. Buset. Lu kalau ngomong kira-kira lah jangan manasin bol gua lo. Lah ngomong gimana emang sebenarnya lu? Kalau gua genteng mah laki lu kagak demen mau gua setan. Kena lu mah bukan apa, lu mah punya pelet lu mah laki. Pelet apa najis? Gua melet-melet laki lu. Laki lu tuh yang melet gua. Lu? Lah, apa lu? Ah, di mana diem di sini udah kayak gentong, udah pakaian lu kayak Orang apaan? Lu Lah. emang dasar mah jablay. Gua mah biar kayak gini gitu. Ya, lu mah norak, lihat aja dandan lu norak banget pakai kebaya, pakai celana. Apaan itu? Mas saya buat dia. Kalau nggak salah, malu-maluin gua aja lu. Lah, kalau gua mah pakai celana juga pantat gua montok, lah pantat lu. Coba. Lah, gua mah pantat gua kurus nggak kayak gentong. Uwe. Ya, ilah. Kalau pantat lu masih montok mah laki lu kagak nguber-nguber gua. Lu. Buktinya lu, asal laki lu tidur sama gua lu lagi asak isik, asak isik, asak isik. Lah laki gua. Lah laki gua. Laki gua rumah gua. Setan banget lu. Apa lu? Apa lu? Lu berani sama gua lu? Lu berani? Lu kalau berani jangan nyesek-nyesek. Jangan ribut, Pak. Mendingan kita nyoing. Emang gua kapan kawin sama abang lu? Coba itu. Busung, busung. Ada aku. Aku. Lihat aja tuh dia tuh. Lihat tuh. Emang lu yang ketengilan, maka dipeluk-peluk lu kan bini orang lu setan lu. Punyuk. Dasar lu. Dasar monyet lu. Lu yang monyet. Lu badong lu. Lu yang kunyuk. Lu setan.